Сурена Дашицыренова дуушанай дурасхаалда зорюулагдаһан вокальна бүлгэмүүдэй дунда үнгэрдэг «Минии хүсэл» гэһэн дуунай мүрысөөндэ Ивалгын аймагай элдэб ансамбльнууд суглараа. Жэшээлбэл, Доодо Ивалгын «Шэнэхэн» сэсэрлигэй хүмүүжүүлэгшэд болон ажалшад «Солонхо» гэһэн ансамбль байгуулһан байна. Хэдыдэхи һуури эзэлхэбди гэхэдэ мэдэнэгүй. Үнэн зүрхэнһөө хэлээ һаа, һуури тиимэ шухала бэшэ, харин хабаадахада досоомнай гоё болоно, тайзан дээрэ гарахада ехэ сэдьхэлнай үргэн болоно. Сурена Дашицыренова Оросой габьяата зүжэгшэн, Буряадай опера болон баледэй театрта бүхы наһаяа зорюулжа, зүжэгүүдтэ олохон гол дүрэнүүдые наадаһан юм. Тэрэ Новосибирскын консерваториин гурбадахи ангиин оюутан ябаха үедөө Буряадай опера болон баледэй театрай Москва хото руу «Энхэ Болот баатар» зүжэгтэй гастрольдо ошоходонь, гол дүрэ болохо Арюун Гоохониие айхабтар гоёор наадажа, олохон харагшадай дура буляаһан юм. Тэрэ сагһаа хойшо дуушанай мэргэжэлэй үргэн замда гараа бэлэй. Театр түрэлхидэнгөө дунда юрын лэ өөрын басаган байгаа. Нагаса эжымнай тэрэ буряадууд яагшагүй гү даа, тэрэ мэхэлхэ гэжэ. Теэд эгэшэдэ Дамдин-Сүрэн гэжэ эрэ хүнэй нэрэ үгэһэн байгаа. Тиигээд тэрэ нэрэ болоо юм гү, или тиимэ зантай юм гү, хүбүүн шэнги байгаа. Тиигээд хоёр дүү хүбүүгээ мураад лэ, Хурамшын улицаар хүбүүдтэй наншалдаха, хүбүүн Дамдин гэжэ хөөрэлдэдэг байгаа. Дүртэхиндээ Дамдин-Сүрэн, харин арадтаа Сүрэнэ гээд суурхаһан Оросой габьяата зүжэгшэн, оперын дуушан Сүрэнэ Пурбуевна наһан соогоо иимэ олон шагналнуудта хүртэһэн байна. Ой, хонгёо хоолойтой, арай шанга хоолойтой байгаа. Арай тэрэ хэлэдэг гээшэ даа. Үргэн, арай хамаагүй, ямаршье ноты дээрэ абашаха, доошоошье абашаха даа. Энеэдэтэй, ханяадатай, ехэл хуу бултандаа дуратай байгаа лэ даа. Наадаһан зүжэгүүдэйнь альбомоор дүүрэн зурагууд, медальнууд, хэдэн хүндэлэлэй грамотанууд, гадна дуратай зүүдхэлнүүдэйнь үзэсхэлэн боложо дурадхагдаа. Мүнөө агуу ехэ дуушанай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан дуунай мүрысөөн зургаадахияа үнгэрбэ. Урда жэлнүүдтэ Сүрэнэ Дашицыреновагай түрэһэн Хурамша нютагтань тус мүрысөө түрэлхидынь эмхидхэдэг байгаа бэлэй. Харин нёдондонһоо Ивалгада, аймагай түбтэ хонгёо хоолойтой ансамбльнууд ерэжэ хабаададаг заншалтай болоо. Гэрэлма Жигдылмиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ.